nung hai bwri ha pai sika agiwani bosa pati ko edeli mang sosai dong nung hai sindal bwri biasat bwri chinno phong ha pai ma hoi jani bosa tabuk ni simida dos ba salani bo dos tongo nini bwsai ke tangi kwboni bwrwi nya tui phaina nangba nung tongtwtwi nini bwsai ke tamsuk behiyang na nangba nung tongtwtwi obo nini bwsai ke tangwi kaisani bihik tongtwtwi kwboni bihik no tui phaina nangba obo sibili obo si main kok hai tangwi kaisani bihik tongtwtwi tei kaisa bwrwi no tuna nang tangwi tei kaisa bwrwi no hamjakna nang tangwi tei kaisa bwrwi no besi mokol thaina nang tei kaisa bwrwi no tui tangwi obo hai YouTube Facebook rogo viral ongna nang hinui si obo hai sibili nangli dong sindal nungni bosai no kaham ke phurna kai phurungdi semangka nung hai bwri nya angki na kale mono sing pai mono nung hai sindal no sindal hajar ang cawi sindal jong ada ning bosai no cari lihat ada ba ning bosai jong cari lihat lo tabuk tangan ning bosar berbi ponna ni rang ri me yang tong san tabuk tangkire jok phari bosung mana ni 다 비히부세 인감 khai la nin ba thai ching chari able tabu tang obam nang thong sasura tang obam na gere hinke an than tlang phajan thani ti nin ba thai ngam chari le da tabu ro hole da ba chung ro hana nang le able chung tong jana ta ki di asu tara tari kang man nin ba thai ta chadi asu ta ja lok ti chema kada tong ka di ang kang man no ka ye hiable tam ni baga sik bihik bwsai kharjak bai bwsai kwboni bwrwi bai nhajak bai tamoni baga asuk sekjak bai hino kapal norok ba pura norok tomung chai wngwi ja sekjak ani mote hinkhe tomung se chayani bagwi no norok sekjakna nango buini bihik bai kuboljakna nango janjani bwsai no haisi ani je saimani mote hinkhe amo hai wngjago norok aboni bagwi no bwsai bisi sekjak bai tebo sekjagan norok taisake nijini khuri tebo kwbang naharwk sekjak si wngbai norok ani labat buphang busuk torkha naha baje ange bosoni barang tokha maraya ani jaga no ta boksi wansa segnyai ango labat ba histori tongmani ani labat jaga bagarang ta labat marliya bosoni barang tongkha tak bonjo bagani yak marliya ye a bagi na sini bubagra sawo songa thamsang di hinai kok khna yangke bate nong nai ble jaga sekjang nai ble rabar rok sekjang nai ble buini to phani borok bai thamsa sung yang kangke kok si khnala yang kangke nor kopale simi abo joto tiprasane kopala no ama hai unai salsa amara barba jaga ba sekjang nai bihik bo sabo sekjang nai joto kisu sekjak pai nai buji khada khasiya rok Khoroksa Bwrwi Bai kongde bwrwi naithoklaimani srapjasi motomlaimani srapjasi tabukhe bwjagwi dukhumanwi phikung yogwi bwsam wngwi jonwaisa bwjagwi tamo labungkha chini naithok tongmung chamung bwkha abono chwng control khlai di control norok oboni bagwi no obo hai bwjagwi tokjagwi tongna nangbai tabuk naithok thangmung kwrwi kahamo thangmung kwrwi obono kaisa uansuk di kaisani bihik naithok tei kaisani bwsai naithok hingkhai no thangwi chwng control khaimia bwkhano maniya chwng bono swrabwi nahalainani thanglainani khaklainani bilainani wngnani kokya bujikha norok aboni bagwi no tabuk bwjagwi phikung ramphra wngna nangbai musuk rok Khoroksa Bwrwi Bai kongde bwrwi kunia phikung motokjagwi bwjagwi phikung ramphra khai tongbai ta tamoni bagwi le obo haikhe chosmai tongmani nangkhaba norok no ba agino saimanani dorkar bwle obo hai wngkha hinkhe bwjaknai obo hai wngkhe opman wngnai viral wngnai hinui saiman tong bwle tamoni bagwi le aswkhe tongna rwngya wngbai ba norok tamoni bagwi tongna rwngya aswk wngbai tongna rwngbai sidi kitsa tongna rwngbai sidi
tabuk phikung ramphra wngwi duku manwi jono waisa bulayi manjagwi bwui bai manjagwi tokjagwi tamo labung kha nongni tamo labung kha ba norok naro naithokjak moda mwchangjak norok hai borok rok tongma bagui no chini tipra sarok bukung bara rok tebo baranani nangsiwo tebo lasima sijak wngmani nangsiwo norok thwi thangbai sidi যন্ত্রণা তো তোমরাও তো আমাদের তোমরাও তো আমাদের যন্ত্রণা তো অনেক সময় তোমরা আগে দেখো এই হেলমেট কি পাইবা কি হেলমেট কি হেলমেট কি হেলমেট এই হেলমেট দিয়ে কি মানুষ বাঁচবো না এরপরে হেলমেট এটা এমনি দিয়ে রাখছো এটা লাগাইছো নি এটা গলার ভিতরে লাগাইছো স্যার এটা যদি ফিটিং করে না লাগাও এটা দিয়ে কি কামাইবো স্যার আমার একটু হালকা স্বাস্থ্য বেশি তো এই কারণে এটা আসে না স্যার দিয়ে কাম হইতো না এটা তোমার মাথা দিতে ঢুকতো না এটা তো তোমার মিসেসের হেলমেট তুমি মাথা দিয়ে দিছো দৌড়ে বিশ্বাস করেন স্যার তুমি মনে করো ফাইন দেওয়াই মনে করো পুলিশে ফাইন নিব ফাইনের থেকে বাঁচি যায় না স্যার পুলিশে এই পাগল nini kahamni bagui se police rok no helmet obo hai bara ta thudi hinui sao nini kahamni bagui jekunu borok ni tipra sangthun jekunu taitalung thun jani sep tongdi hinui se borok ba obo hai sao jani helmet thubui kaham kwrwngkhai chalogui belt thubui obo hai khe chalokha hingkai chini borok klai phano bokhrok rok phatiya hingkai tei kisa rokha mano hinui se sao borokni kaham no tongo chini borok abono uansukya chini borok abono babiya tam hingka hingkai police romo tamoni bagui rom janjani rangbai paimani obo hai rong mangse salaio karon hingke borokni bo kaisa obo hai khlai tai karon hingke chini borok no seba khlaina bagui borok paimani bagui obo hai ma khlaio hingke norok borok helmet kwrwi obo hai thubiai rommani oborok no chajaye tangdi karon hingke kahamni bagui si chini bike chaloknai gari chaloknai oborokni khetre kahamni bagui se borok sao মানে ফাইন নেই স্যার বিশ্বাস করতে নিব তো আন্ডার ফ্যান সাগর হয়ে যাবে তো নেওনের পরও তো তোমরা মানুষও না নেওনের পরও তো মানুষও না তারপরে তো তোমরা এটা আইএসআই মার্কা হেলমেট লাগান লাগে এই হেলমেটে কোনো কাম হইতো না রাস্তা করবো এটা শেষ ভাঙি দেবো আইএসআই মার্কা হেলমেট যদি লাগাও তাহলে মাথা বাঁচবো এরপরে তো তুমি অক্ষন্ত দেখলাম তো টেস্ট করে খাইও তো রইছো বেশি খাইছো না কিন্তু কম তো খাইছো হালকা কেন খাইছো তোমার এই সমস্ত চালাকি ওই কাম হইতো না রাস্তার ভিতরে যখন বাইক লিয়া চলবা কোনো অবস্থাতেই যাতে ড্রিঙ্কস না করে একদম ভেরি ক্লিয়ার আমি কয়ে দিলাম যদি ড্রিঙ্কস করে না পাওয়া যায় তোমার বিরুদ্ধে অ্যাকশন হইব আমাদের যে এমবি অ্যাক্টের রুলে আছে 181 ধারাতে তুমি যে ফাইনে তুমি 20,000 টাকা ফাইন দিও বাঁচতে পারবে ফাইনও তো বড় কথা না তোমার লাইফ তো শেষ হয়ে যাবো তোমার উল্টা দিকের থেকে যদি একটা বাইকে তোমার লাগাই দিত তখন তাহলে কি তো জানো রাস্তায় কতগুলি ঘটনা ঘটতেছে কালকে 3 জন লোক মারা গেছে জানো 3 জন লোক মারা গেছে ঘর থেকে বাইরনের পরে মানুষের ভগবান রেখে বাইর হয় যাতে পরে আবার ঠিকঠাক মতন শুনে যেতে পারে viral video tam hin sai daman je be thui chawoi shoriori krei manjak nai lek tu chungti khaye manjak nai e abar hose viral heno chungchini video wa chung ri krei chola be manjak gai chola be thui atike chung video dari kon din phano riya ge chung patike viral khasa viral tam hin sai daman viral video tam hin sai daman je be thui chawoi shoriori krei manjak nai lek tu chungti khaye manjak nai e abar hose viral heno viral ngani langtu chungti khai phunu ka simta viral nguni hinba bui abo joto borong saiman ble karon hingke khuk sitara samani jatre wngmani bui bai chosmai tongoi manjangmani oborok no viral nguni joto borok no saimano haipano saiman pano chini borok rok khuk sitara salaio reels video sonamtani tebo khuk sitara hamya rok salaio orono tebo chini borok rok ni lasimung phaio bujikada kwbangma facebook rok nugo reels video sonamo kok behia sawo tuma ongo chengra matai hini lasokai sao bui bai rus khaijak hangke chengra se khlaibla aborok no se dao hini salaio oborok no chaje tang bai di norok no reels video rok obo haike ta khlaibai di ni samani koksi norok no obo haike ta kok
khuktai rok sitara rok tapepla baidi nini khuktai sitara rok behiya kok rok tapepla baidi kaham kwrwng khe khlai di hini samani kok si norok kok bujiyani bagwi tebo norok khai jera khuk sitara sanai jara khuk sitara peplanai borok khai jon jolijaknai reels video swnamwi jani jani ajidi jotono saimano haifano tobo phano norok no samani kok si norok no ta ajidi jani jani income earning jotono khlai di hini ke borok nongno atkokya jani jani khlai di haifano kaham kaham sawi khlai di kaham kaham peplawi kaham kaham phunukdi hingkaise obo hai hingkai kebo bai kebo sajakna da nangba abo joto borok no saiman bwle obo haikhe langdui chungdui khaiwi reels video swnamkha hingke simi da viral wngba abo buibo jotono saimano pagol.